Abu Syik Waido lam pusaka na turi mak nyang boh nan Blang Pidie. Teungku Syik Waido lam pusaka nyang boh nan Blang Pidie Aceh Selatan. Teungku Syik Waido lam pusaka mak watèe keuneuk habéh umu meureubot janazah. Abu, meunyoe habéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Abu, meunyoe habéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu, meureubot janazah Teungku Syik Waido lam pusaka. Geujaweueb lé Teungku Syik Waido, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bèk tareubot neuk janazah lôn. Lôn damé lé nyak." "Jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen, geucok tungkat. Tungkat nyan mantong mak. Mantong tungkat nyan. Di ateueh mimbar meuseujid tuha hana pakai lé, di ileubeu keuman tanyoe tuan potong HP lôn tuan lakèe bak geusyik. Geukheun lé Abu Waido, "Lihatlah, wahai anakku bansa Aceh, aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tungkat lé Abu Waido geurhom arah Ka'bah, geuteujuk peutunjuk bak Allah. Geukeuih lé Allah bacut-bacut rot angén, meulayang-layang, meulayang-layang ho rhot tungkat Abu Waido, ié leubeu keuman tanyong bak binéh pasi keunan rhot tungkat Abu Waido. Maka disinan keuh geupeugöt kuburan Teungku Syik Waido, geuboh nan Teungku Syik di pasi ié leubeu keuman tanyong. Dua goe lôn tuan dakwah bak kuburan beliau teumasok Maulud Barosa. Watèe keunong tsunami Barosa meutabeng bak kuburan Teungku Syik Waido, hana trok ék tsunami keunan. Nyan dum keuramat Teungku Syik di pasi ié leubeu keuman tanyong. Geujak ukoe ulama Aceh jiôh ipo tungkat geurhom Teungku Syik Waido, 21 batèe kureueng bacut dipo tungkat lé ulama Aceh geurhom. Meunyoe taceurita bak aneuk muda Aceh han lom peunah dijabeue bak dayah ulama Aceh geurhom tungkat 21 batèe, nyan peue jaweueb nyan hai mat bak ileumèe akai Teungku. Pih tatanyong akai kah göt. Akai kah göt.